Uy, nidaay yun. Kanin dua ron. Silaw nila ko ron. Bay, yan karon pa mabot dire bay. Sila abot ug mabot karon pa mo dire. Bayan na mo manas pa kuno muna ko. Bangun dua ron bay. Nah. Basi mo tingin mo. Ikaw. Terus magandang ini dia. Sejarahnya dah. Mana?